just know smile А когда испытания постичь да? меня, Чувство. сил не хватит, да? а. то, то, что качать То что мир, то мокрее. Мой Христос на меня ведь поможет. Христос на меня, ведь поможет. Και ατι είσαι, και ατι είσαι, το παλιό τη Aqui keep a in eis si sapiens est Пала тебе Господь, пала тебе Иисус. А если на земле я славить добьюсь, Я бы готов уметь помочь на тишине среди страданий. Ісус Христос Воскресе, вився своїм учням. Ось він сказав такі слова. Ісус говорить, що так було написано, так було потрібно постраждати Христові і воскреснути і мертвих Дня Третього. І далі Він говорить, каже, для чого ось це все, щоб у ім'я Його промовити покаяння і прощення гріхів. Ісус говорить, що ще раніше Писання пророки, Саме було написано, що ось це все має трапитися. Ось це все має статися. Ісус Христос говорить, що так написано, так і сталося. І що Христові потрібно було постраждати. Каже, так є написано. І безліч є пророцтв. Що які були написані за довго до народження Ісуса Христа, що прийде Ісус, який детально описує, що страждання смерть? Ісус Христос говорить: ось це все було зроблено для того, щоб у ймені моє проповідлось покаяння та прощення гріхів. і сестри, я довго не буду проповідати. Хотів би для нас залишити таку думку, що Ісус сказав, що це все стало для того, щоби. Проповідувалось прощення і покаяння в імені Його. Ми знаємо, апостоли учні Ісуса Христа, вони почали розповсюджувати цю звістку, що Ісус то був живий Бог, що Він воскрес третього дня. І ми знаємо, що вони проповідували Слово Боже всюди. Ми знаємо, що вони проповідували Слово Боже усій Римській імперії. І це робили апостоли. Це робота Церкви Ісуса Христа. І це залишається також завданням для кожної з нас. І тим і іншим звіщати ось цю вісту, що той Ісус Христос, який третього дня Всестець і смерти, Він дає прощення, Він дає покаяння. Апостол Павло Богдан сказав, що бо я не соромлюсь Іван, бо ж вона сила Божа, на спасіння кожного Перше ж людей, а потім Гелен. Апостол Павло говорить, що я не соромлюсь Євангелії. В іншому місці він говорить, що це повинність моя. Апостол говорить, що... що це повинність моя, проповідь Євангелії. Звістка про Ісуса Христа. Брати і сестри, чи думаємо ми так, як апостол Павло думав про себе? Вважав, що я повинний попити Іван. Далі він говорить, що і горе мені, коли я не звіщаю Євангелію. Горе мені. Тому то я хотів би, щоб ми в своєму житті, коли ми пізнали живого Ісуса Христа, знали, що Його Воскрес і змерт від Дня Третього, щоб ми цю звістку про Ісуса Воскресло звіщали також іншим людям. Щоб ми звіщали, що той Ісус Христос, Він прощає гріхи і Він дає покаяння. Одного разу, не так давно була верна неділя, я їхав у маршрутці і зібрання, І я чую ззаді там одна старенька сестра, бабуся, вона почала проповіти одному діянку. Він тримав дитя від верби, була веднага неділя, і також і до все. І вона його запитала, що це таке. Він говорить, ну то ж пасха має бути верно не тіля і так далі. А бубульки йому. Пасха наша Ісус Христос. І вона давай їм почати проповідувати про Ісуса Христа, про те, що Ісус Христос наша Пасха. І я так здивований був. Бабулька, можливо, 70-80. І вона привселюдно звіщає Ісуса Христа. Що Ісус Христос є наша Пасха. І знаєте, я взяв для себе приклад. Як часто ми соромимося? При всіх людях до нас засвяткувати про Ісуса, розповісти про Ісуса. А ось ця жіночка, сестра, вона не соромиться, вона звіщає Ісуса Христа. Несе ж бо надію для людей, які не знають, які далеко від Бога. Нехай Бог благословить нас, щоб ми звіщали, Воскресну Ісуса Христа. Не соромились Іван, але звіщали всім цю добру новину, що Ісус Христос Він воскрес на третій день. І Він лише один дає покаяння і прощення віків. Время бежит, мы пытаемся э, свои проповеди подогнать под время. Вы знаете, что Бог есть Бог порядка, а не Бог хаоса. Так что я буду очень краток в своих словах. Друзья, я хочу всех поздравить со светлым праздником Пасхи. Почему вот сегодня люди говорят светлый праздник Пасхи, именно светлый? Вы помните, как написано Евангелист Иоанн в своей 20 главе, в первом стихе он говорит, что пришла Магдалина к пещере рано утром, и написано, было темно. Друзья, было еще темно. Было темно на улице, было темно в сердце. И Мария пришла Магдалина, и я представляю, что эти, но другие английские тоже об этом говорят, что ангел явился, и просто я верю, что там, в вот, достигании присутствия, оно осветило эту пещеру. Но, я не думаю, что благодаря тому, что ангелы светили пещеру и называют светлым праздником Пасху. Я думаю, потому что сама новость о воскресении Христа, она дала светлую надежду на будущее для всех христиан. Слава Богу! Слава. Братья и сестры, прочитаю одно место. Евангелие от Иоанна, 14 глава, 19 стих. Иисус говорит так. Еще немного, и мир уже не увидит меня, а вы увидите меня, ибо я живу, и вы будете жить. Иисус понимал, что ему пришло, придется еще жить на земле буквально несколько часов. И он был повешен на древе, на кресте, самой позорной казнью в то время. Братья и сестры, я верю на основании Слова Божьего, что не римское или иудейское железо убило Христа. Он умер не потому, что это был произвол Пилата, или Ирода, или народа, который кричал «Разбуди!» Это не было их решение. Иисус, когда висит на кресте, вы помните, очень важные слова там, их очень мало. Он говорит «Отче, в твои руки предаю Дух Мой». Что это значит? Отче, в твои руки предаю дух мой. Это значит, что Христос однажды позволил, чтобы его жизнь была отобрана. Он положил свою жизнь ради нас. Потому что прощение не бывает без крови. Христос отдал свою кровь, свое тело на жертву ради нас. И Он говорит, Отче, в твои руки отдаю, Он позволил». Братья и сестры, Христос говорит, еще немного вы меня не увидите, но я живу и вы будете жить. Разве ученики не жили? Ученики жили. Христос говорит, но вы будете. Слово будете, это говорится о будущем времени. Вы будете жить когда-то. Братья и сестры, такие были персоны, как Ницше, может кто-то слышал о таком человеке. Ницше, Карл Маркс, они говорят, что христиане это самые опасные люди в этом мире. Знаете почему? Потому что христиане мешают построить рай на земле. Верующих людей, искренне верующих людей, не интересует, не интересует земные богатства. Они стремятся к лучшему. Вы помните, как апостол Павел говорит евреям, что Авраам, он ждал новой очистки, нового города которого строитель архитектор сам Господь. Слава Богу. Ницше говорит и Карл Эти люди мешают нам строить нашу идеологию. Мы хотим построить рай на земле. Мы тут хотим жить. Хорошо. Иисус говорит, вы будете жить. О будущем. Братья и сестры, я проповедовал однажды мусульмане. В группе мусульман и буддистов. Я был, мы были в Туре. Это буддистская такая республика в Российской Федерации. Интересно, что и мусульмане, и буддисты, они очень боятся смерти. Очень сильно. Я стал с этим вопросом, и я прочитал одну статью с одним очень важным психологом, интеллигенцией. И говорит, одна из самых важных причин, почему люди боятся смерти, потому что они боятся ответственности в будущем. А что дальше? Вы слышали, как многие люди умирают, они просят у всех на Даже говорят, может быть, я не там ну, может быть, я не знаю, а если я там не прав, а что дальше? Они просят прощения. Люди переживают ответственность. Братья и сестры, Христос говорит, я буду жить, и вы будете жить. И наша жизнь на земле, это не конец, друзья. Нас ничего не ни должно на интересовать, нас ничто не ни должно привязывать, друзья, ни к Кузнецовску, ни к Украине, Потому что Христос он межконфессиональный, Христос межнациональный. Христос обращается к каждому. И наша отчизна на небесах. Слава Господу! Слава. Там наше небо, там наше будущее пройдет. Христос говорит, вы будете там жить. Вы будете жить. И то, что мы проживем, братья и сестры, я хочу призвать вас. Что каждый из нас, друзья, пору, зал, мы братья, кто проповедует, поют, поют, стихи читают, сестры. Мы несем ответственность. Где мы будем? В будущем веке. Написано, они восстанут. Христос говорит. Для вечного пребывания с Богом, а другие воскреснут, как Христос. Для вечного осуждения. Давайте мы помолимся. Будь Бог благословит, чтобы нам правильно выбирать судьбу, правильно жить. Потому что Христос говорит, вы будете жить в наши 70 или 80 лет. Краткие дни, а служат слушая выбора, куда мы пойдем в век предыдущий. Давайте поводимся, пусть полнослой.